Mak mahatang. Mahatang. Tes tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ala kulli nikmatin. Alhamdulillahilladzi ala kulli hal. Walakal hamdu ala kulli halin. Walaka syukru alal iman. Walaka syukru alal islam. Nah, bersyukur terus kepada Allah Ta'ala bahwa sampai pagi sinji Allah Ta'ala lagi ngani naram sehat. Jadi mudah-mudahan sehat naram inji dijadikan Allah Ta'ala untuk pikiran kesempatan menambah amal ibadah. Tapi mawak kalah penting ini neram sambil menambah amal kebaikan neram pun jadikan kesempatan ini untuk mengurangi segala kemaksiatan, segala hal-hal semak mahlau. Lamun ulun nudi ya kecah ni jelma sai lapah di pemelang sai ti apa ni ti jerumus di Sabah ni sai sini mau hak tiak. Jadi saya esok saya kawai ni saya kenali tak ni esok jak senemon ni yang mepoh ni. Ya. Jak saya mau hak jak kenali tak. Jadi mau boleh hak dacok leram agak mania tumbak kadang-kadang lebih bersih kawai ni. Jelma saya mau hak kena tumbak kenali tak ni rasa bahawa pakainya lagi mekecah. Ikin hak ti pepoh. Padahal hingga adu dipakai mau ngadu istilah mau kena kotoran ya. Salawat beriring salam mudah-mudahan selalu dilimpah ruahkan oleh Allah Ta'ala kepada junjungan alam baginda Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena mak ngendok sedacok memberi syafaat kecuali Rasulullah. Tidak ada hamba Allah yang tidak ada hamba Allah yang bisa memberi syafaat kecuali Rasulullah. Karena yang bisa memberi syafaat itu adalah orang-orang yang tidak berdosa. Saya mak ngedok dosa. Hingga ya lagi ngedok dosa, pada dia yaumil hisab nanti ikin kah akan nulung-ulun. Kian kau dan lagi panik, lagi khawatir agar banyak jikana. Jadi satu-satu nih hamba Allah yang diberi hak dan saya sangat pantas, saya sangat betul-betul maksum adalah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Adam mewah mak dacok hanya gara-gara satu dosa nih Nabi unyin nih Nabi. Nah, makanya taubat. Ya, karena taubat itu adalah sekedar pengakuan dosa ngilu ampun. Nah, ibarat taubat itu digilang kina ramja ngemaling jambu, ngemaling mangga, aduh ngilu rila jama sekedau ni. Nah, seterila kono dia adalah api gelang ni ngemaling. Seterila koten diikhlas koten mangga ni. Nah, jadi ikhlas koten. Tetapi perbuatan maling ni seno itu tetap ada prosesnya. Nah ya. Langsung hapus semua. Ya tidak. Ya, mau ya, jadi proses. Kenapa ini Rasulullah, ani Allah Ta'ala dalam Al-Quran, misqala dzarratin syarra yarah wa khaira yarah, dia akan dihitung sebesar biji zarrah pun akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maha banyak catatan. Mak ngedok sekelipin, mak ngedok cara terhitung. Nah, jadi zaman ram kau ini sehingga ni ram lagi dacok dikenal Allah Taala kesempatan tinggi, nah, itu pergunakan sebaik-baiknya. Jadi seiring dengan umur dia harus dibedakan. Perbuatan dibedakan, ucapan dibedakan. Saya mahalok tiliak dibedakan. Saya agak dengis-dengis dibedako, ya lagi ngua. Agak berangkat me di parang ni beda-beda ko. Nah, ya. Kisah nak kene api saya layak dilihatkan. Hak saya nak tahu kuncit gawah, ngeliat api jukung manggal gawah senang. Saya nak kene. Nah, ya, kicik ni tian main-main seribu ribu, jadi saya nak kene. Itu hak cuti karena berbeda. Nah, jadi seiring dengan umur ini, kira adu di umur adu Tuhan ji, ki lagi ngurau di, segala sesuatu tindakan ramdi adalah berdasarkan suatu keinginan. Dasarnya adalah suatu keterok di hati. Nah ya, keinginan. Nah ya, ki lagi ngurai, terok sedih, terok sedih, terok sedih. Nah. Nah, sedikit kan. Senang sedikit cik kan ni keterok ni. Terok ni saja segala macam. Kira dulu tu ha, teroknya lebon adalah berganti jama butuh. Nah. Jadi terok mak terok ia butuh. Gering mak gering ia butuh. Surok atau senang ia butuh. Nah, tapi kia sesuatu yang dihasilkan, sesuatu seti sepok neram jama jama dasar ni keinginan, besar kemungkinan suatu saat tidak menjadi kebutuhan. Ke inji ti beli mani neram gering. Ah, karena sesuatu seno cuma saka-saka sesuatu seno mau jadi kebutuhan, maka gering ya wah. Lebon gering ni hilang kebutuhan ni. Nah ya, maka guna. Tetapi sesuatu yang diperoleh karena suatu kebutuhan, walaupun pada saat yang ngaku dan nama ya gering, kidang ya butuh. Nah, saka-saka ya gering. Saka gering. Nah ya. Nah, jadi ini seiring lah jama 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 umur. Nah, mungkin berbeda-beda karena bagi tanggung jawab segala macam sebagai mak lagi dan kemampuan mak lagi. Nah, jadi kang kumpul-kumpul pun dibedakan. Allah SWT ngenin ram pandai. Aduh ni kira adu adu Tuhan di adu pai. Adu pai ngicik ko nyejep adu pai. Dia pekol-pekol ngicik ko daa di ngulang kebayan sedih, sedih segala macam. Jadi gila jadi ngajong keluar anak ni sekian. Ini mak butuh lagi. Ketik dikurangi. Ah, saya ngicik ko kaji. Ini jadi Tuhan. Nak madu tinggi ngicik tinggal suatu kebutuhan lagi. Kebutuhan ram. Nah, bu sepok kono mone mau ada cuah hanjuk tumbai. Anakku lagi sekolah segala macam. Tanda tinggal kebutuhan. Kebutuhan ram dah ibadah. Nah, ya. Allah Ta'ala tahu itu. Pandai Tuhan ni jelma ni mau yang nurut halang. Nah ya, maha ni nurut halang jelma ni. Pak adu Tuhan Tuhan ya, esok kejauhan. Apa Tuhan Tuhan ya, melagan. Aduh Tuhan juga esok pekerol mak tantu tu fikir mak mak layak di jadi kicik ada jelma saya kudu sungumur seno. Kiranya kebutuhan. Bukan butuh. Jelma sekali Tuhan mak butuh seno. Nah, ya. Kejauhan. Nabi lah ni. Jauhan. Dia tak nak buat jauhan lagi. Walaupun butuh kita cutik mah agak ngeson-ngeson kau anak kau agak iya segala macam ni. Nah, jadi Allah Taala tahu itu, pandai Tuhan ni mawai kinurut hamba aku ni. Aduh Tuhan Tuhan ya. Maka dengan kondisi jelma manusia je esok tangkaran. Maka Allah Ta'ala Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Aduh, kini kiti makna haga nurut karena aku tolong ya, aku bantu. Ditolong nih mengandang pengulang kebun lagi. Tuat nih sakit. Penolong. Penolong Allah. Iya, penolongnya Allah. Mengandang lamon gasih tidengi segala macam. Cuping aduh mulai ada Dia lagi. Keniko, dia keniko. Siapa? Ha. Mengandang lamon gasih tilia-lia dirabun koni mata. Dia nyedia ke siapa? Dia oh ini. Mengan ya dang lamun ga urusan segala macam. Nah ya pengingok dikurang koni. Mengandang lamun ga cinta kahaga dilupa koni sebagian mak ingat. Kung baca doa ji mak ingok lagi. Mani dengan difokus sai ketika dudang lamun ga ketika du Tuhan. Sengajanya ini Allah Ta'ala mengurangi ingatanmu supaya kita fokus jadi sai ga awak tujuan kita. Nah ya, dang ilunji lagi, dang ilunji lagi. Aduh pai. Nah ya, panjang umur aduh pai. Rezeki aduh pai. Nah ya, saya satu, nah saya aku sampaikan. Satu-satu nih saya harus sampai akhir. Istiqomahkanlah istighfar. Maka wat riwayat ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, engkau akan melihat ahli surga tetapi lagi di dunia. Yaitu orang-orang yang setelah sholat subuh dia beristighfar. Tahu ya selesai sholat subuh sampai waktu duha istighfar tuh. Udilah jelma surga kidang lagi wek di dunia dia. Beristighfar kepada Allah. Ilu ampunan selalu kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sebagai hiji tiga perkara yang nakam semaku nengam lahir kan itu ditentukan Allah. Rezeki nakam, jodoh nakam, ajal nakam. Jadi ditentu. Jadi telu perkara sini. Rizki, jodoh, maut, telu sini pak mati sepok ya. Ratong. Sedangkan ini jatah. Mawai diturunkan Allah Ta'ala di dunia sini kemak ngedok jatah telu sini. Jatah rezeki, jatah jodoh, jatah maut. Walaupun dalam tegar mawai aga nerima ni telu perkara yang bedak-bedak nakam. Nak mau aga nerima rezeki, dibedak rezeki. Nak mau aga jodoh, dibedak jodoh. Nak mau aga maut, dibedak maut. Telu perkara sini. Ini selalu dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kina kami ni tanonya nak ragu je mak rezeki nak. Agak kepak kini, agak kepak. Kimak seneman bersepok kerja kana kerja. Kalau kita ragu dengan rezeki, berarti nak ragu dengan datangnya maut. Nah, ya. Sebesar apa keyakinanmu akan datang kematian, harus sebesar itulah keyakinanmu akan rezeki yang diberikan oleh Allah. Kita kan yakin bahwa nak jaga mati, itu mati maut. Yakin. Nah berarti sebesar itu keyakinan bahwa rezeki itu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, tetapi kita kan meragu jama rezeki, jatah rezeki sedikit nikon Allah Ta'ala ini, berarti nak meragukan kematian. Nah. Tano ini nak meradu, jak telu sini tinggal saya lagi siku dikenikan Allah. Rizki aduh. Ayo terasakan sebagai Tuhan ini kini Tuhan terus. Nah ya, senangilah mani oleh ku nyepok ani siapa nah esok mak nyepok wek juga rezeki. Senangilah mani dikeni anakku siapa gila ngoin anakmu nang ngene ni. Senangilah mani dikeni tetanggaku, dikeni puarimu siapa merintahku gila. Rezeki aduh diterima nah. Yang kedua jodoh aduh diterima nah. Nah, tinggal saya lagi maut. Maut lagi saya akan menyebut. Nah, jadi maksudnya adalah tiga perkara sinji. Saya di hadapan jangan tinggal maut lagi. Jangan kau khawatir, jangan kau risaukan sesuatu yang sudah dijamin oleh Allah. Dang direngamkan agar segala sesuatu saya itu ditakdirkan Allah. Rengamnya apa? Anak sedih makong ngajong, makong dok lamban, uangun ni dipa, lakang dipa. Mawai diturunkan Tuhan. Cuma ketutup seno. Maka jangan khawatirkan jemaah menganapi, jangan khawatirkan itu. Agar apa jemaah taknya mati, jangan khawatirkan itu. Karena ini sudah dijamin oleh Allah Ta'ala. Yang kita khawatirkan itu sesuatu yang tidak dijaminnya. Kan setiap bayi lahir itu ngusung telu perkara, singgi telu perkara. Tetapi yang tidak dijamin oleh Allah Ta'ala, bu iman atau mawat. Mangat Allah Ta'ala menjamin setiap yang lahir itu ala ada kusannya bu iman. Ibak ni taat ibadah, mak ni rajin semayang, sadak seno pasti bu iman tidak, ini tidak dalam jaminan. Mau dengan doa mana anak ni, bak ni je tu, aduh haji, mak ni haji, hingga lahir kena pasti anak ni kebenaran, alak ni baik, tidak ada jaminan. Nah, iya. Kini ku kerja kena pasti anakmu mau jadi anak durhaka, tidak ada jaminan. Kini ku kerja kena pasti anakmu, kini ku rajin sembahyang, rajin ibadah, rajin sedekah, pasti anakmu kena kini ku meninggal agar doa kau niku. Mawek dijamin Allah ini. Mawek ngedok jamin, isi dijamin Allah Ta'ala. Ini telu perkara ni, rezeki, jodoh, maut. Jadi segala sesuatu si satu dijatuh Allah Ta'ala ini, dan tik khawatir ku lagi. Kita itu kembali kekhawatir dengan sesuatu yang sudah dijamin Allah Ta'ala, tetapi kita tidak khawatir dengan sesuatu saya mau ngedok jaminan ya Allah. Watir nyebok rezeki, watir rezeki, watir rezeki. Saya teribok-ribok kan masalah rezeki, ribok-ribok masalah jodoh, rezeki masalah rezeki. Kidang nak mama ngehan ribok bapa iman ku ji, bapa akhlak ku ji. Nyak ju iman bang tak ija ibadahku. Nyak ku jodoh kerja Tuhan ni banyak kerja juga banguk ku ji. Nyak ku jodoh kerja Tuhan ni tapi banyak lagi nguruskan mereka kerja. Nyak ku je banyak lagi nangis, gering nangis juk kerja. Kenapa tidak khawatir dengan itu? Ini Siti Watir. Nah, tetapi walaupun sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala, geram tetap wajib ikhtiar. Karena itu adalah kewajiban manusia. Nah, beda sanak kenik. Nah, jadi seiring dengan umur. Sanak kenik kan ipin upin. Apa ilan ni? Jarwo. Ini sanak kenik. Si adum balak cutik kana sanak SD si sesegung-sesegungan. Pendekar-pendekar ya. Balak cutik kana apa ilang ni di sinetron. Ini umur sah. Ha, apa? Ikatan cinta, tapi cinta segi empat, tapi ilang ni cinta bunuh segala macam ya. Seiring dengan umur, cakak luot kana beda. Masa ki aduh mabah lagi ipin juga setilia. Aduh tiba lah cuti agak jarwak juga. Aduh metuha agak ikatan cinta juga. Agak nah, ini kan umur kunyuk haji. Ini umurnya juga haji juga. Jadi harus diimbangi dengan segala sesuatu itu. Nah, maka seseimbang kalau begitu Tuhan. Seseimbang sesuatu sih menjadi kebutuhan jadi loh. Ceramah-ceramah. Nah, nasihat-nasihat walaupun buat cerita-cerita di cerita sih mengandung makna. Lain nak cerita sih nyanyi pengengok-pengengok. Nyanyi katanya kan lihat sinetron tadi. Kurang ajar kan jelma sedih. Lihat padahal nak pandai mak iya ceno. Lihat pernah jahat berbaik sedih. Segala macam. Usah rekam lagi. Nah ya. Nah jadi maksud saya, nah Allah Ta'ala tahu itu semua nakamak dacok kena, Allah Ta'ala bantu kita. Jadi api pun sedikit ni Allah Ta'ala itu adalah bentuk daripada kasih sayang. Nah kami ni anak almarhum Buya Tumbai. Esok nelponnya aku, ratong pai media ni. Mana ngeluh. Haji. Senang pengahut Buya. Pengahut ya Allah Ta'ala betul. Betul. Ibu-ibu sekalian lagi megagah yuk tumbai. Umpu lagi ngelima. Hari kelima umpu. Mak milu di pen aku nolong nyak ko mak dacok. Ani anak. Ani mantu. Mak puawang pen ku ajo nyak ku gagau kejeruan atau mak jelok peri senguluh jeruan ku. Ini ram dilihat dan lagi kuawa. Kidang mani disak diket di Allah Ta'ala berikan semua itu tanda kasih sayang. Mingan napi, mingan kedang di kelima anak umpumu, mingan niku ndang diharap anak umpumu, kondisimu yuk keno, mingan niku ibadah. Sengaja aku kok keno, kemana kudu Tuhan. Nah ya, dari pandai donya Tuhan pandai gaji kidang. Aja mak dah dikayuntan kejeruan lagi. Mak ada puawang lagi dah aja luai ko saya di jang jak pepancamik pepanca lain kinyak ko je. Nah, jadi itu tanda nih bahwa dia tidak menghargai kasih sayang Allah. Nah ya, penengis-penengis segala sesuatu kekurangan-kekurangan diri nakam jadi dikurangi Allah Ta'ala manikas oleh kahut nih. Nakam yang jiki mawai dikini dikurangi Allah Ta'ala, kimak dikurangi Tuhan tenaga nakam. Kimak dikurangi Tuhan maha tuat nakam sagi. Agi megaga, mawai merabun, mawai sakit tengah, mawai sobok-sobok pulang WC mune, mune salah kanian. Kina kamu lagi sehat, alo pagi buka pulan juga sampai. Mawat. Maha kumpul dija. Kimak dikurangi Allah Ta'ala kondisi ni. Alo buat kawasan dibelah oleh kam sedija. Iya, dan hak jauh-jauh ni. Kirang mana Allah Ta'ala kurangi semua itu tanda dengan kasih sayang ni. Iya ya. Tanda bukti ini si kumpul dija kita di Tuhan-Tuhan. Iya. Ini nampak kita. Temadan aja. Ayo ni wek sing ganti ko ni sawah yang ini. Nah itu kondisi nakam ini. Jadi jangan dikeluh kesahkan. Keluh kesah juga mak emangnya ni munyai. Dah kan dedak. Nah, mak jadi masalah. Kia mudarat maka jadi masalah. Nah iya. Nah yang menjadi macam kia sakit tengah. Berarti mulang wah mak kasi sendedok nadang ni. Nah ya, mulai ngaji kan lah. Sampai sesendedok kan lah, mak berkah mulai mau agak ngaji lagi kan lah. Ajinya mak agak ngaji lagi, kimak kaji sesendedok di sana. Nah ya, dah ancak ngaji kita sesendedok. Kadang kadang. Nah, mak kena mana luar ngaji, mana mak ngaji sesendedok. Atau ya ngaji kita nyak dudulik goh ni. Sedang acak tu. Jadi ibadah sinji, ibadah ini ikhtiar. Saya diwajibkan Allah Ta'ala diproses. Dang rengam kon hasil. Dang terengam. Karena tugas kita itu bukan mencari hasil, tugas kita itu berusaha. Mani pak nak mengakali hasil juga maha ada cok diram. Gua yang ram sini dibuka pulan saya. Ditanam api gelar ni batang ni tiga awang ni senok gua yang ram. Lain ni ram akan mengakali wahnya lain. Nguah mak nguah seno urusan ni selain urusan ram. Kena nguah ke berdagang ode. Iya. Nguah nyepok gitu. Rugi untungnya dua urusan. Allah kan rezeki sudah dijamin oleh Allah. Nah, ya, jadi dijamin oleh Allah Ta'ala. Nah, jadi ibadahnya dengan kali hasil sempurnakan ikhtiar. Karena hanya aku khusuk dia, mak dia tidak khusuk. Semayang khusuk sampai tano mawak ngedok si pandai. Saya yaki ulama-ulama tano si zaman tano akan nerang kondisi khusuk di sepang mawak pandai sampai tu. Atong saya kepanya dengan khusuk semayang ku ingok jemaah Allah. Kepaki cara ningok jemaah Allah. Semua saya tengok. Ayah, angin ngok Allah sepa. Aman tu ajak kuliah tinggal. Tulisan Allah sedih kudu. Lain sedih Allah. Sedih lafaz Allah. Nak kamu kan ingok-ingok tulisnya Allah, Allah gambar Allah sedih nak. Lamun di masjid Nabi wesai. Di laman da asai mulai idor-idoran ni pola lafaz Allah. Dia kayak khusyuk akan ingokkan Allah sepa. Tengok bahawa semua terjadi kepada Allah. Tengok apa terjadi ya, nyak ku jenazah tumbak. Ya Allah, sakit ini han cukut ku jenazah Allah sado. Kalau dak aja nolong ni kain Allah sado. Ada lain kini ngengok ke Allah lagi. Ya. Ya, tetapi saya ingat kepada Allah Ta'ala itu bahwa kita lagi bekerja di dalam takdir Allah. Atau setan ngagoda kain Allah Ta'ala ngain iblis ngagoda, godaan iblis saja lawan. Inji ingat Allah. Lain hak ingat Allah di maha hak, maha ingat inji, maha, tetapi dia ingat segala sesuatu ini dipulangkan kepada Allah. Dia akan menang sempurna, maka makna sempurna. Menah selesai Fatihah sampai sembahyang sampai mati nak kami jemaah ke sembahyang. Mana yang gati tanya salah terus. Tumai lagi ngurang apa? Aduh, aduh benar, aduh agak benar lagi ngurang tumai. Tituha cutik kan. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh agak benar. Tituha pungkuh munahipun. Tites luat salah luat. Bismillah mana tiselak. Makin ada benar-benar. Amak benar lagi. Jadi kapan agak benar kan? Makin mudah benar. Itu guai-guai kon sebatas ramam. Lamun kami karena kami selalu ngenikon hukum kon. Lihat, memang bahasanya ulama-ulama saja sebagian guru-guru nakam tumbai ngeni pandai nakam ini manewek kalimat ini saya pakai ngerabai. Saya pakai ngahawa. Kan kalau tiap rabai-rabai. Hari kon ikung maling peluk culuk. Ah, kan ada guru orang tumbai. Jawa kau gunting mari mah tapi mah kete. Jangan tu nak cucuk mata ke oleh malaikat. Awas cuping ke itu. Nah. Dan sedekah kimak ikhlas. Mak terima Tuhan walaupun pak cutik yang niku. Mak sedekah-sedekah. Aduh kata kini kan. Ada kan nyakum kong ikhlas. Apa nak sedekah? Sakit kau aja. Ada sebingin awek ragah ya impan. Nyarita ia jadi khatib kita mak pandai apa-apa. Hampir gak belajar kan dia. Kau ditunjuk dan khatib guai kau. Mana mak dah cok nak kami agang aku ketip di masjid zaman tano. Agang nyepok semak kawasan subuh lagi. Mana dia? Ketip-ketip ke mana aku pagun kawasan subuh. Agang nyepok semak kano manasar lagi. Agang agang dok ketip mak Jumatan kami jika nyepok jeno. Semak miah cecok lagi aku. Pahak ngedok. Itu tiwat-tiwat asal dia pandai. Karena ti dandan. Nah, kena mana ibadah kita kepada Allah. Dan ngeluh-ngeluh, ai nyak gaji, dan ngeluh-ngeluh. Guai pun sebatas nerampah. Nah, kalau berpulanglah, fokus kepada ampunan. Ngeluh lamun dosa. Ampunan ujungnya. Ujungnya ampunan istighfar. Jadi gaji caranya gaji jadi kira ngurah dia kan gaji, busepok. Lagi ngurah dia. Ngebun segok ko. Nyabah segok ko, ya. Usaha segok ko. Kira do tuhau di lain lagi gua ini kerabayan agak meluang. Kira do tuhanan nak kami ni tano. Kira do tuhan ji bersepok pada cok lagi. Saya nanti khawatir kan kita bang meluang hasil dalam tumbai. Saya maka jaga gawo perbuatan perbuatan sama benong lamun-lamun istighfar ni nang meluang. Saya tumbai-tumbai dang meluang lagi. Anu pergi bersepok mak dan cok dundung ke luang ni. Sampai Tuhan nak. Iba tumbai maha meluang-meluang terus ngeluang ni apa kan jenuh-jenuh meluang ni. Mani nah ya, mani ngeluang nakamji dengan sesuatu yang tidak wajar, tidak sesuai dengan umur. Ngeluang amal ibadah nakam. Tumbai aduh ti son-son ko, aduh ti hafal-hafal ko, aduh ti baca. Tano aduh lupa. Tumbai nakam nguyun ko nana, tumbai nakam ngeni minak muari, tumbai nakam nguyun ko nulun tu hadang ti luang. Mak dah rasa ten kebelah nana. Padahal saya sana haru kebelah nana. Ina ini jedon ngurus sampai kena balak ni dang ti luang. Dang ti luang. Nah ya, udah tumbai gila. Ya. Ina Tuhan mana sana gila jak melakan di kebun ni datuk mana tumbai. Sampai ya ten kebeli kebun sendiri tak pernah tanam juk mamak selalu dang ti luang. Dang ti luang lagi. Anak, bang ni kurang ajar no jemenya. Kau susah kau ketiban jo kena. Mak kau gila kau, dang ti luang lagi. Maki anak akan cawa siapa ke yang ngelah aku, lain mak ngelah aku. Saya. Api gila sembang nyak saya bang diungai kau gila. Api mak dipegat kau tumbai kau aku dah. Bang turun tu hati bungkik-bungkik kau aja ni. Ini pada berdosa, yang ki berdosa. Nah jadi ini tugas teman. Saya tumbai itu timpuk kodang tiluang lagi. Nah iya, kemayangan kita rapo. Istighfar, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Mana jelma saya diridhoi Allah Ta'ala, jelma saya kok surga ni, jelma saya kok surga ni lain nak jelma saya lamun ibadah. Jelma saya kok surga ni lain nak jelma saya api gelar ni tekun ibadah ni lamun berlimpah-limpah. Kintu jelma saya mak ngedok dosa. Istighfar jeno. Bancak lamun kemungkinan kok surga jelma saya mak ngedok dosa walaupun yang mak ngedok amal ibadah. Jai jelma senemon ibadah ni lamun kidang dosanya meneh melamun. Nah, jadi maksud saya kira du ilung medisan istighfar. Astagfirullah. Istighfar utamakan istighfar kepada. Jadi kapan dia juga? Kapan kau? Ya, biar. Istighfar dia semua. Aduh mbak, istighfar. Masa dulu lah ni. Nah, istighfar ya, seluruh ibadah ini supaya nakam ingat kepada Allah. Jadi kena gambar sembahyang baca astagfirullahalazim, la ilaha illallah, sholawat. Kita tidak ingat kepada Allah tidak sampai tujuan nih. Istighfar itu ingat dosa, mohon ampun di dalamnya. Situ uruskan dosa kam. Lain urus ke dosa nulun. Lain urus ke dosa nulun. Istighfar kita. Apa ni? Nabi juga ngobrol ke pang ni. Kiak kena maling yang diterila aku, narila aku. Apa kek mak terila aku? Mak papi kadang seti maling tu mak mulah aku. Kadang kita ribok-ribok kon sedi maling ni dulu aku. Tak nak teribok aku. Nah, jowan kena maling, api buah kena maling, teribok-ribok aku. Dulu aku tak nak teribok aku. Kadang risau aku, haji. Saya meribok inji jeno lepas target. Ribok ni jeno lepas dia api saya dimaling. Saya dimaling sana senomang jambu 5 biji. Jambu 5 biji. Ribok ni jumpa dituar ni batang ni no. Jadi kan lebih ni. Senang jelma sing maling jeno kena dosa mani jelma sing meribok. Meribok oleh mani yang maling. Kidang batas saya dimaling ni. Batas 5 biji mesti maling bang meribok ni jumpa dituang jumpa mak ganguah lagi ya jambu. Jumpa habis sanak seno mak mengan ke mak huri ke mak jambu 5 biji nah. Maka ni kena kan biar maling. Kidang ki injuk neram utang nulun je meram. Kan utang nulun je meram. Ngeribok kan kadang orang ngeribok ya. Ji. Masalah hutang. Orang yang berhutang Rp1.000. Janji, ini kan apa ini? Jumat, Sabtu, Minggu. Karena aku bayarnya kan ini Minggu ya. Jumat, Sabtu, Minggu. Pas hari Minggu, mak dibayar nih. Maka sama saja kita bersedekah duit sejumlah sedinjam. Menikun bayar. Maka ni kau dibayar ni. Kak jemaah, jemaah mak dibayar luat. Bulapok luat gegoh jama sedekah sejumlah sedi hutang ni je. Janji luat selama yang makung dibayar ni nakam terhitung bersedekah sejumlah hutang ni sini. Tak lelas ya. Nah, ya. Nah, tanda kerja masalah ni. Gegoh di kasus Nabi. Ini kan hitung. Itu. Tanda siapa nak je saya kisah saya pernah kena maling siapa nak saya pernah kemalingan di barang nak tu tertanam mana. Pernah punya ya? Pernah ya? Pernah. Ayo. Ini yuk jemaah sana santri aja. Nah, kado tanda ditanya, siapa nak saya mak pernah ngaku hak ni ulun? Siapa nak saya mak pernah ngaku tanam lemak nanggu, wet mau? Ya, hidang terjawatan, no, kenyak nanya siapa saya mak pernah? Bela juga, bela juga. Banyak nanya kaji kau. Ya, saya kau tanya ya kaji. Lain nak tano atau nanti saya tumbai ni. Saya ditanya tano, siapa saya mak pernah kemalingan siapa? Pernah punya ya? Kalau ditanya siapa saya mak pernah kemaling? Nah, jadi artinya gegoh. Neram barang neram pernah di mana ngulun, neram pernah diribak kon ulun, neram pernah ribak kon ulun, neram pernah menzolimi ulun, neram pernah dizolimi ulun. Guai neram siji gegoh. Neram dikit ngicik kon ulun, tiang ngedok banguk ngicik kon neram. Neram dikicik kon ulun, neram ngedok cupin, ini guai neram. Nah, pada satu saat sesuatu yang menimpa kita. Ah, karena api siti guai kon ram jama ulun-ulun bagai no akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Taala. Siti guai-guai kon ram jama muari ram tumbai nanti akan dihitung oleh Allah. Nah, tanu sepaga pembayaran ni agak tiluang ibadah nak cukup dah. Agak tiluang. Ha? Sepakai dah agak bayar ni. Nah, kak tantang meram di maling ulun. Inji bayar ni jak suku maling tumbai. Dan luang inji ya Allah aja dah bayar ni. Kurila kau. Ah, jo, nyak aku dihakal kau ulun. Agak kurila kau. Mani kanah di luang ni inji nyak tumbai yang hakal kau ulun tadi. Dang meluang inji. Inji kena kurila kau. Nanti bayar pun pada. Sebenarnya kamu tengok ke ya? Dulu nanya tengok ke. Sampai saya ulun sakit hati. Neram aja. Jangan nyakit zaman neram. Heeh. Nah, ya. Neram salah ram tengok. Nah, mana senot. Salah nulun. Itu sifat manusia. Mana sifat manusia ni ki ulun saya api neramnya tu cak kon neram simak salah. Ulun kesalahannya meneram. Neram mak ngaku salah. Iya. Ya. Kinang ki ulun saya salah nah perlu ke salah. Nah ya. Perlu tenaga salah. Padahal neram mikir sing neram tumbai jak pernah mak mikir. Apakah oh, neram ni mak pernah ngupak kon ulun? Ah, awak ya kalau mak pernah ngupuk. Mak pernah kira kang bibing-bibing nak risoknya aku. Apakah kita tidak pernah menyebarkan aib orang? Pernah. Pernah. Hati-hati. Mereka punya mulut, mereka punya telinga. Kena kam geking ngicik kon aibnya jelema tiang ngedok bangok ngedok cuping sado. Nah, pada saat aib nakam dibicarakan nakam nang Insaf dia nakam teno je bahwa perbuatan kam nedo. Nah, makanya ani apa kira ni 20 nasihat ni ajangan Khair Afandi. Segala anu tumiba kana diri eta Ulah diri. Naon eta? Segala sesuatu yang terjadi pada diri kita itu karena ulah diri neram. Nah, kembali bener-bener. Dan segala obat yang ada, segala obat tentang diri kita ada pada diri kita. Obatnya buat di badan kami. Tapi ya, bang pagun maribok jemada kan di hati mana ada obat. Tapi ya, bungku ikhlas di hati mana ada. Obat ni lemah di dalam tinggalan. Di hati orang masing-masing obat. Awas hati-hati. Berapa banyak dosa-dosa yang telah kita lakukan. Bahkan bukan tidak mungkin penderitaan, kesengsaraan anak-anak umpun kam tumbai karena kesalahan kita masa lalu. Kalau mana aku lihat menulis aku tumbai lagi. Mereka bisa jadi korban. Maknanya makatan ibadah not anakku nutup mak ibadah. Banyaknya tumbai kerja kekhilafan anakku nutup kerja. Bukan tidak mungkin kita harus menebarkan nanamkan sesuatu yang menjadi penderitaan anak-anak. Tapi bukan menekamang dok salah, anak nekam tanda simak sembayang. Tapi penyanyi nekam menekamang dok salah. Mau yang dok salah, cudi pakang memasalah. Wek kisah dilihat ni keti jamaah di lamban tu mau dok seno. Pernah dilihat ni keti mak puasa, risau ke seno. Jadi siapa yang masalah kon? Ada kesalahan. Jangan-jangan akhlak mereka, ibadah mereka tanoh adalah karena tingkah nak masalah. Tapi bukan tidak mungkin juga bahwa kita juga adalah perilaku mereka itu karena jariah contoh yang kita berikan. Kita begini ini ada berkah, saling doakan. Ya tumai zaman Nabi, zaman Rasulullah tumai ada didoa, berdoa. Jami'il muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat. Jauhkanlah ya Allah dari api neraka, mudahkanlah seluruhnya muslimin muslim mukmin. Boleh jadi ini berkah dari doa-doa para ulama, para wali, para guru-guru sejak tumbai itu turun itu. Cuma ada dasar senoma. Apa ya? Berkah dari doa-doa mereka itu. Nah, ini makanya di akhir sini belum boleh selagi dacok setiap buai kota. Terutama saya dacok karena api ngilani menjadi berkelanjutan meniwat ibadah sini, wat ibadah, wat sesuatu ibadah nakam ji selalu didoakan. Nakam lagi sembahyang didoa kotian, nakam lagi rigu didoa kotian, lagi mabuk didoa kotian, lagi judi didoa kotian, lagi pedom nakam didoa kotian, lagi ngetok yuyuh dan ngedoa ko nakam, lagi usaha didoa ko, lagi tandang di pulan didoa kotian. Mengalir terus doa itu. Pertama, siji jeno anak yang soleh. Yang kedua adalah amal jariah. Mana kam pandai masjid itu buat terus padahal nakam lagi rigu. Lagi setuju tujuan kena. Kidang nakam jak nitip jariah di santri-santri jamaah masjid berdoa ya Allah. Mengalir mendoa-doakan. Nah, nakamnya dulu kaut becong Rasulnya mana? Aduh ditawain ini. Ini saya gelanggang, apa ya gua ketik tetap didoa kau nih. Pak kecil lagi berbuat dosa tetap didoa kau nih inji. Inji udah anak soleh lu kena soleh ya Allah susah. Kin kira berdoa nduh ndoa konten nduh mawai kin kira doa konya. Yang mana kita ilmu yang bermanfaat. Ada sepak cukup tawai kau naik nawai nganya mak ulun butuh nganyam lagi. Terus nawai siapa lagi? Nginsok lagi. Jak dalam ni ilmu tian. Cukup micit ku HP kau supaya kita picit kau juga bunyi nah. Boleh kimong kan mana HP kebunyi ngumpul ni tuah supaya picit kau je. Aduh kebunyi. Supaya ilmu manfaat. Nah maka tanamkan. Ah mau dah duit lagi jangan berpikir begitu. Karena derajat di jariah itu adalah bagaimana kekuatan kondisi namun cucu. Nyaku ngilu mahap lama-lama lena kidang juk kiak nyaku hang mahakan. Coba tabung kok kecilah pira ini. Kebeli pira semen 60,000 coba. Kumpul kecil. Kini kau jama siapa? Siapa takdir dir beli kopi semen sangsa atau di pondok. Sehiyok sekam ini. Masih bangi anak kamu sini mending ngaji kita mah ada pengasan kamu udah benar nih hari. Aduh istighfar aja. Tidak seno ibadah kecuali tiga perkara saja ibadah ni. Selesai umur kamu selesai meneh pahala ni mak yang ngedok satu. Kecuali sini. Sembahyang lah mati kena selesai kita akan mati. Ya salam ada selesai mak ngedok pahala lagi. Puasa nak kami buka kena mak ngedok pahala lagi. Terbit fajar tahan haus dan lapar ya api kena. Buka kena maghrib kena buka. Selesai pahalanya tak isan. Kadu dawah aja nu mak munah mekecah. Puasa ni. Meluang munah mana segala macam. Kena munah buka ni selaju-laju setong-tongan. Mak lagi ngawat nak segala macam ni. Nah arti ni zaman ram kau ni jangan dihitung jumlah. Ya aku malah kidang yuk aku kena jeno. Kidang tengok ane buya tumbayan ni tu waktu abang Mustain ke korok saya. Kilen kebenaran gila ni, kilen nak gue kebenaran gue ni Ustaz Mustain ni. Anak am jadi dihakal-hakal kau dengan ni. Kidang mana gue kebenaran. Nanti hakal-hakal kau. Ya awak-awaknya mah pahala beli muneh semen. Awak-awak muneh ngatak muneh hene. Takon sehakal-hakalan. Anu. Jadi jak kau. Nah, tapi inilah karena hal ibadah memang ada. Memang tihakal kau, cuba tihakal kau untuk ibadah. Kena hakal saja. Hakal saja. Nabung-nabung gitu. Time kedir tak ada. Tak kira. Ada kucak-kucak kau macam mana? Siapa beli bah dia kucak kau? Cuma takdir. Aku cuma takdir, debah. Nah, ya. Pondasi masjid sekamnya juga kado aku. Tinggal Pak Rani lagi dia kado ni. Maka kiwek Pak Batu pun sebiji demo aku tiap hari kau cuci. Nah, semen aku ngodok, heni aku ngodok, aduh ke kado dia aku. Pondasi ni. Karena dia nak nyusul si atas, makun tentu si atas dia aku lain nak gerak sembahyang aku. Orang kicak nandok aku si atas dia. Segera sembahyang pondasi dia dok. Aduh ni. Pokoknya nang dia kado kau gena 3 meter kan ni. Karena nya mau dah acok sangkut dan kerja ke macam kado. Udah halim ada jadi panik kepada tu. Ano payah sebenarnya. Apa pe agak caranya agaknya ni agak ngatok ki mawang ada selesai. Kita apa payah cak. Dia selesai lah leh nak sembahyang. Orang ni kicak kan ni agak senandok. Sekarang ni santai saja dah maka gelok. Jadi harap. Jadi ibu sekalian sedang tengok ibadah dan lemah-lemah kan. Mak ada cok lagi khairin macamnya. Apa hang ada ya sing ngedoa aku ni gawah nak ni kedungi sekam ni. Hang bangun jing bangun aja dengan doa aku sekam. Kalau dia belum jadi. Ayo benar. Ai mak ada cok lagi. Cuba tumbai-tumbai sama mek. Lamun dia jin macam apa mek pondok. Tapi aku mak jauh aja banyak tu. Banyak mak pandai sejuk kerja gua ini. Nyak tu mai lagi wek hasil ku tentu kuantai aneh hatiku. Cawa kena mana adu mak doa. Lu cuma mai Tuhan. Ya mati lu lagi ngurah khairil sekarang. Ayo rupaya nah. Kintu tano sini. Ya, tano. Jadi maksud saya dibayang ko pertama yo aku nyino dan keluang-luang lagi ibadah. Dan keluang-luang. Ya lagi dan keluang. Tengok gogohnya. Ane khairil dan keluang. Atau kaknya petunggak kena kocak kon. Bang ah, dan tidak luang. Yo. Nah ya, dia Khairil di Leo ni. Ingat kan ni, dang tele luar. Itu satu. Nah kemudian kedua ni sesuai kon jamaah umum. Kician, teri. Saya ganti dengis sesuai ke jamaah umum. Saya tiliak sesuai ke jamaah umum. Dikelaga ulun ni, wabai Tuhan ada ipin ipin. Kak Ros aneh. Andung ni nonton kita nanti lihat. Kak Ros aneh. Comelnya. Kena contoh. Benda mudah lihat. Bukan Tuhan yang jadi. Nah ya, saya jadi kician seno. Aduh Tuhan jamaah anak saya kicik ke lain lagi. Aduh Tuhan main kicik ke lagi. Tapi miku mau api tua ngebun berak niku. Sini kicik ni sing kicik Tuhan kerja ke ibadah. Iki nemon enggak usaha no. Jangan ngetok ke ibadah iki nak tiwai kok situ. Jadi agak ngedok tahapan disesuaikan. Nah, kemudian kedua, ayo kejar amal jariah tiga perkara di sepasi detik lain. Dan patah semangat menyedu Tuhan. Pada cok lagi kalian tu apa yang beli semen nyamak kebiwan. Iya ke semen sengsak. Payahnya aku agak sedekah ke jariah, kira mak keduitannya aku. Makan beli semen sengsak, ikin sengsak. Sekilo kok. Tercumbung. Dan saya nak sedekah sencumbungnya. Son kok sencumbung. Nah, ya. Aduh, kagak ngaji kena ngusung batu saya dia jadi donggo sekiwa. Donggo ko di. Aduh melunggu kana. Luhat ko khairi lu diwek batu sekarang ke pandasi kena jatuh pakai mobil. Artinya saking harap. Aduh ko tulis di setiap leher di pondok dia. Di setiap rumah ibadah itu aduh tulisnya masing-masing. Batu ji gelar ni daa. Ji gelar ni daa, batu sini gelar ni daa. Semen sini gelar ni daa. Hene sini gelar ni daa. Lantai sini gelar ni daa ada. Sekarang ke apa palam. Ada lamban misbah. Apa ini? Batu. Pahala juga. Pahala. Siapa gila? Mau. Kan beli batu di Nah lain lah kenal sumang moneh mah. Artinya ini kewajiban jamaah anak, jamaah rumah ibadah beda. Beda. Ya ajariah juga cuman asangan sumang kurang nih. Nah, dong moneh ki mak anak ni mak ketuyun ku moneh. Penggalan ketinya kau kejariah. Nah, sekolah ketika marah mau cepak kau nya kau. Aku sudah segan. Karena wek muni hadis ni beda banget ni. Sebesar-besar sedekah itu adalah yang dibelanjakan untuk keluarganya. Jadi sini jadi nah sedikit demi sedikit. Inilah gunanya nakam mengembani di dalam Al-Qur'an disebut gitu. Bersahabat dengan orang yang soleh, bersahabat dengan orang yang ibadah. Mana mengapi, mana jak kak kejisa. Lain nak nakam maksudnya. Kita nakam adu satu jamaah. Besok potonggah hak selia anak kaji kau tengok. Nah, lek ngaji itu baik. Nah, ini bahasa ni halus, mak lagi duk saya. Ini apa yang saya berdosa, mak berdosa itu keliom. Lek ku ngaji ngaji juga pak kape kena dingok, kau boleh pengajian dulu. Mak boleh sobok. Artinya mak ngabani Rasul mak ngedok saya salah Rasul ngaji. Bersahabat dengan orang soleh seperti minyak wangi. Nah, iya. Makanya ki zaman lamun jelema masih kebenaran ni lamun sing aku puari. Zaman Rahmadi. Ada ni mangahima. Anak ni. Tadi ni pondok Rahmadi aku. Hai ipah dong ah ni mai ikut mana. Kalau kamu kalau kat nyak didengis kan dia ceramah kerja ngamu nyenus dia. Saudara saya itu. Udah ngah saya kena ngamu aku. Tidak kok ganggu ni aku mak pandai aku. Apa ni jawab-jawab. Saudara saya makan singgah aku. Dalang. Kira memain bercanda. Nah jadi kemana kau ini, ya ina kau ini. Neram inji mau nyak ngucak kunyak siapa si kucak kuseno haknya adu jak ngono. Kidang senolah. Mawai hak setiap dokter si dicawa ke dokter di mana ia pernah ngani. Mawai. Ya suntik, ibu ini makan 3 kali sehari. Mawai hak ya mani jak ngani pil sono mana 3 hari sekali. Nah iya. Ya. Suntik, ibu jangan makan tengkil. Jangan makan bong, pete. Lain sia mak ngani. Nah, ini ku ngani muneh nasi. Ah, dokter di mak kebenarannya kau jak buhaban mengapi. Dia haling ngani petak, ya ngani petak muneh. Ya ngani muneh. Nah, makan laju-laju kau dah. Mak antan dokter si mengapi. Aja ngepel ni dikene kau ni. Teluran ni sekali kedang iya mak ngani ngepel sinji. Nya mak gamuneh. Mak ya. Jadi dang ditutup. Dokter ni dang ditutup. Ditutup tapi si dikene kau ni ditutup tapi si ditawai kau ni. Ketika nutupnya mak ketutup. Kekalanya di selatan. Kekala mana meja. Enggak ni. Nah. Nah. Jadi artinya anak api zaman ram kau ini api hilang ni inilah di akhir ram ni. Maka ni selalu berdoa. Doa ni api ram jemaah Allah Taala. Allahumma ja'alna hayata ziyadatan lana fi kulli khairin wa ja'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Ya Allah ya Rabb, jadikanlah hidup kami ini menjadi suatu kesempatan untuk menambah kebaikan-kebaikan kami. Wa ja'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Dan jadikanlah maut kami, mati kami, akhir pemutus segala kemaksiatan kami. Dan sampai dalam mati kita lagi dosa dalam lagi mengalir. Wat mau jelma masih mati kidang lagi pagun mau menuai dosa. Pagun pan ngena kiriman dosa namun. Karena dia memberikan ajaran-ajaran maksiat yang berkelanjutan ditawai. Oh nya mak pandai judi saya ki mak ditawai dak. Pandainya tugel ini dah dah. Ada dak ahli matinya aku tu mak cucuk kutaruh lagi tak mengalir. Nah, maka doa kita kepada Allah jangan sampai meninggalku ini dosaku terus kita nyak mati. Wa ja'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Dan jadikanlah kematianku itu menjadi akhir seluruh dosa. Aduh ya Allah ada isan dosaku. Anta umur ku senedo. Jangan sampai menuai. Apalagi kan ninggalkan permusuhan. Jangan sampai ninggalkan permusuhan. Kina ka mawak sa lawan zaman si zaman cukup si bermasalah lah. Dan tiap hari nyak je rigo je madah. Mulai nyak aku kacauan. Mak nyak je rigo dan kita ganti mak. Ya kuat kembali. Atau karena anak mi dok, apa kali adik di sana? Karena aku bang kamu waris kau masalah itu. Apa lagi setiap waris kau? Awas. Kau sumpah kau ketika. Kemek dulu dia. Paknya dia mati je dang sampai ketika kau dik. Mewaris kau. Masa ajian kau mati. Nah ya. Takkan kau si berurusan berurusan. Ayo ke rigo. Rigo jama mak jama anak terigo. Ragah terigo. Ini boleh aja lah saya aku sampai kau. Soalnya aku jelema aku binatang binatang si di lamban di sana terigo. Terigu, kucing-kucing terigu. Kucing siapa aja? Kucing daa, seleting. Mana kucing daa, saya kedau ni musuh kan. Tak ketok-ketok, manun siapa kerja kena lu ni? Manun daa, timbat tu dia. Jadi unyin dia kata musuh. Nah, karena orang berilmu. Nah, jadi nah, jangan bangit dong kat ngecik-ngecik lagi. Sedang wai ko je berada ke belah. Jadi yang tak wai je belah kerana selesai. Taruh ni kena pergi atas ni wai je belah selesai ni cawa-cawa. Nah, gitu kau ibu-ibu sekalian. Kadu untuk menyempurnakan segala siti sampai ke nakam sinji. Wa tawasaw bil haq wa tawasaw bis sabr. Saling menasihati. Dan kesalahan kak dikeni ulun nasihat. Kak ngani pandai, pandai nyak ngani ko. Ani hati ni. Nah iya, ani hati ni. Nah yo, nah yakin lagi ngajar je, duit jelma-jelma sing ngani pandai. Nah iya. Ini ku kena Jawa. Iya. Pandai. Ada pandainya aku ini. Ani hati. Ani hati kono ni. Jadi hati ni. Ini tak juga. Pandai pandai. Nah, kena. Lain hati ni mbak. Nah iya. Jadi apa gelang ni nasihat-nasihat atau yang ngaji sekam ini ku mau. Nasihat nah ketika ji sekam sekam nambi ngana ane hati mak nerima di. Hati kan lek. Makasih. Dinasihatun ulun. Ulun ke pekrilah pe nak krilah mun. Ha cawah hati. Di ono agak nyawai-nyawai ulun. Tuyung ke pekrilah nang jadi itu. Nasihat itu datangnya dari siapa saja. Ya, wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis. Kadang-kadang makam pandai karena saya mengalami ini udi mawai sepanik sengaja. Kayak buat keluarga meninggal dunia kan mewah. Sabar rantai. Yang sedih-sedih, aduh takdir, doa aku gawo. Mana keluarganya antai ni saya mati. Ini keluarga ni saya mati, aku nombor ni antai ni jeno. Oh ina budak. Kan ikut cawa je banyak sana sahabat waktu abang memak lagi saya kan ikut je. Saya kan saling mana. Mak mun ni sabar rantai. Pada rasa kau ni kau. Dua-duanya anda ni. Mana ni kumak kasar? Mana ni kumak kasar? Nah ya, jadi wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Mana maha nak agak putungan ngaji terus di mau. Jadi siapa sing tinggal nasihati. Saya ingok-ingok. Dia nanya nasihat mana kau duk. Ya. Saatnya sebuah. Pusing. Tahu ni kan. Banyak semua. Mengapa banyak saya cawak maninyak ji saya lagi pengingokku lagi meterang. Penengisku lamun sejak ku dengis manfaatnya nyampai ku ni. Angkah dikini Tuhan Allah dikini Allah Taala mena pandai. Nyampai ku ni setelah pandai apa dah pandai kan jadi gegoh. Nah iya. Ano, jadi kena gawah pada seduaan, pada semahapan berdoa mudah-mudahan Allah Taala menjadikan ram kau ini bertambah amal ibadah naam. Naam dah berusaha mengurangi dosa-dosa naam. Kemudian Allah Ta'ala jadikan anak keturunan naam kau ini anak-anak saya ahli sholat, ahli ibadah. Dangti apa? Dangti sentuhan. Dangti mawatun. Ah, duh khairil ki anakku. Aduh di Tuhan ni aduh mawek ke jono dah. Tetap berdoa kepada Allah. Nah ya. Duh ke anakku di aduh mawek lagi. Jangan. Tetap kita berdoa mudah-mudahan anak-anak menjadi anak yang ahli solat, ahli ibadah dan berakhlakul karimah. Minimal anak-anak sini mawek agak ngejerumus ke neraka di neraka je masalah. Minimal seno gawe. Walaupun mak dicok kebenaran. Dan sampai ke narik ke neraka selaku orang tua ni. Boleh dikeriloh ni jan, mana nak lepas tanggungjawab semacam kau ni. Ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم. Allah ya Rabb, segala puji kepadamu ya Rabb. Segala puji atas nikmat Islam wal iman. Segala puji bagimu ya Rabb atas nikmat sehat. Allah ya Rabb, kami panjatkan salawat serta salam kepada junjungan kami baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya Rabb, berikanlah syafaatnya kepada kami ya Rabb. Berikanlah syafaat, berikanlah ya Rabb. Allahumma rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, ampuni segala dosa kedua orang tua kami ya Rabb. Ampuni segala kesalahan kedua orang tua kami ya Rabb. Terima segala amal ibadahnya ya Rabb. Maklumi segala hilafnya ya Rabb. Maklumi segala hilafnya ya Rabb. Allah ya Rabb, jadikanlah kedua orang tuaku menjadi penghuni surgamu, ahli surgamu. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Innaka antas sami'un alim. Sayangi kedua orang tua kami ya Rabb, seperti mereka menyayangi kami ya Allah di saat kami masih balita, masih bayi ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbana ja'alna hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'alna mauta rahatan lana fi kulli syarr. Ya Allah ya Rabb, jadikanlah hidup kami ini menjadi suatu kesempatan untuk menambah amal kebaikan kami ya Rabb. Jadi suatu kesempatan untuk mengurangi kemaksiatan kami ya Rabb. Waj'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Dan menjadi ya Allah, andai suatu saat nanti ajal kami tiba, maut pun menjemput kami, jadikanlah kematian kami saat itu ya Rabb menjadi akhir seluruh dosa-dosa kami, menjadi akhir seluruh kemaksiatan kami, jadi pemutus segala murkamu kepada kami ya Rabb. Allahumma rabbana innaka antas sami'un alim, innaka anta kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah ya Rabb, jadikan anak keturunan kami anak yang soleh solehah. Jadikanlah anak keturunan kami ya Allah anak yang ahli ibadah, ahli sholat ya Rabb. Jadikanlah anak keturunan kami ya Allah anak-anak yang bisa membanggakan kami di sisimu ya Rabb. Ya Allah, jadikanlah anak keturunan kami yang dapat memuliakan kami ya Rabb di sisimu ya Allah. Jauhkan kami dari kami ya Allah keturunan-keturunan anak cucu kami yang mempermalukan kami di dunia maupun di hadapanmu ya Rabb, yang menghinakan kami di depan masyarakat, di depan manusia makhlukmu maupun di sisimu ya Rabb. Ya Allah ya Rabb, kami mengaku segala kekhilafan, kelalaian kami dalam mendidik anak-anak kami ya Rabb. Kami sekarang tidak mampu lagi ya Rabb untuk mendidik mereka. Hanya bisa berdoa kepadamu ya Rabb, robahlah, tuntun anak keturunan kami ya Allah untuk beribadah kepadamu ya Rabb. Walaupun kami mengakui semuanya itu karena lalainya kami mendidik mereka waktu kecil ya Rabb. Allah ya Rabb, sesungguhnya Engkau Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Ya Rahman ya Rahim, ya Rahman ya Rahim. Satukan hati kami ya Allah yang masih penuh dengan kebencian ya Allah. Hilangkan ya Allah kesombongan, ketakaburan sehingga memisahkan tali persaudaraan kami ya Rabb. Hilangkan rasa malu kami untuk selalu berkasih sayang ya Rabb, bahwa kami sesungguhnya masih dalam satu saudara, satu keturunan, satu akidah ya Rabb. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Semuanya ini kami lakukan, semuanya ini hanyalah usaha bagi kami ya Rabb. Dan yakin ya Allah, tidak akan mampu kami laksanakan tanpa terkabulnya doa kami, tanpa ijabah doa kami ini ya Rabb. Kami hambamu yang lalai dan lemah, penuh dosa. Kami zolim kepada diri kami sendiri ya Rabb. Kami zolim pada diri kami sendiri. Allah ya Rabbal Alamin, cukupkanlah segala kebutuhan dunia akhirat kami ya Rabb. Cukupkan segala kebutuhan zahir batin kami ya Rabb. Permudah segala urusan kami. Allahumma a'iznal Islam wal muslimin. Tegakkan syiar Islam ya Rabb. Tegakkan syiar muslimin muslimat ya Rabb. Lindungi kehancuran muslimin muslimat dari orang-orang yang zalim, orang-orang yang kafir. Allahumma rabbana. Ya Allah, kami memang penuh dengan dosa dan segala nikmat telah kami terima ya Rabb. Kau berikan kepada kami ya Rabb. Kami malu berdoa padamu ya Rabb. Tapi ini kau perintah. Kau perintahkan kami untuk berdoa. Dan kau janjikan kepada kami, bagi kami yang berdoa engkau akan mengijabahnya ya Rabb. Ud'uni astajib lakum. Kau telah sebut dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Maka saat ini dengan segala kezoliman kami, dengan segala dosa kami, kami berbohong kepadamu. Dan kami memohon janjimu, ya Rabb, Engkau akan kabulkan. Dan satu-satunya makhluk, satu-satunya zat yang tidak pernah ingkar janji hanya Engkau, ya Rabb. Hanya Engkau, ya Rabb. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala ta'atik. Duhai Allah yang membolak-balikan hati, kami tidak mampu mempertahankan iman kami, ya Rabb. Karena sesaat kami bisa berbalik. Kau yang membolak-balikan hati kami, ya Rabb. Duhai Allah yang kuasa membolak-balikan hati, tetapkan hati kami taat padamu. Tetapkan hati kami beriman kepadamu. Irhamna ya arhamar rahimin. Irhamna ya arhamar rahimin. Irhamna. Sayangi kami, ya Allah. Kahut kau sekam, ya Allah. Kahut kau sekam, ya Allah. Kahut kau sekam. Niku pasti nangis doa sekam, ya Rabb. Pasti niku nangis. Pasti kau dengar. Dan Engkau Maha Pengasih, Maha Penyayang. Satukan kami di akhiratmu nanti, ya Rabb, dalam surgamu, seperti kau menyatukan kami pada saat ini. Jangan pisahkan kami, ya Rabb. Satukan kami dalam ridha. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Akhiru kalam wa a'udzu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila ni doa sejenak tak ke kesani. Gimana? Jawa Lampung kau. Nah ya doa sejenak. Jawa Lampung kau. Ikin aku tulis. Ya Allah, Jawa Lampung lebih khusyuk. Karena kudang mahapal-hafal mati baca-baca, jadi bahasa Lampung kau. Jawa Lampung kau. Dan makan berdoa mending reti-reti ni, mending khusyuk gitu. Ya. Enaknya makan nyata ke ni lain. Lepas lamun doa ni. Allahumma ja'alna hayata ziyadatan lana fi kulli khairin wa ja'alna mauta rahatan lana fi kulli syarrin. Ya. Dan nanti tulis. Oh, semuanya datang kena aku kirim kau. Kena kau ya. Orang pada sudut arek semahapan.